Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo bosku, jumpa lagi bersama Jagone Dewe, channel yang selalu menyajikan hal-hal bermanfaat seputar dunia perayaman. Nah, pada kesempatan kali ini adalah ketiga kalinya saya mengobati ngorok aratan bosku. Sebagai pembuktian bahwa obat yang saya gunakan adalah obat murah tapi manjur. Sudah saya jelaskan di video sebelumnya bahwa virus ini menyerang bagian pernapasan ayam mengalami ngorok. Suhu badan sangat panas, tembolok tidak turun, dan ayam mengalami sesak napas hebat. Ayam lama-lama mulai lemas, kotoran hijau putih encer. Dalam kasus ini jika kita telat menangani maka ayam akan mati dengan cepat. Perlu diingat bahwa penyebaran virus ini juga sangat cepat, maka dari itu saya menyarankan untuk vaksin ayam yang ada di kandang dan rutin pembersihan kandang. Dan ini adalah kondisi ayam yang sudah terinfeksi ngorok aratan bosku. Selama kita cepat dan tanggap dalam menangani, insya Allah bisa sembuh. Nah, untuk tahap pengobatan saya masih menggunakan cara yang kemarin, yaitu sediakan obat Teramesin Inject, kemudian anti snot. Langkah pertama yaitu suntikan Teramesin Inject pada dada ayam dengan dosis 0,5. Setelah selesai penyuntikan, tunggu beberapa saat, kemudian berikan 2 butir anti snot. Berikan air secukupnya dan karantina ayam tersebut dan jauhkan dari ayam yang sehat agar tidak tertular. Sebagai catatan, selama pengobatan jika tembolok ayam belum turun jangan diberi makan dahulu ya bosku, berikan air saja. Ketika sore menjelang malam, berikan ramuan Tetaklor yang dikombinasi dengan merica bubuk. Dalam tahap pengobatan, takaran yang saya gunakan 3 butir Tetaklor dan sepucuk sendok merica bubuk. Tambahkan air sedikit saja. Nah, untuk manfaat Tetaklor dan merica bubuk sudah saya jelaskan pada video sebelumnya. Bagi yang belum tahu silahkan cek di video ngorok aratan yang versi pertama. Dan setelah pemberian ramuan selesai, kembali karantina ayam tersebut di tempat yang hangat dan cek kondisi ayam di esok hari.
Nah, ini adalah kondisi ayam di pagi hari setelah diobati bosku. Ayam sudah tidak mengorok, suhu badan mulai normal, tembolok ayam sudah kosong, dan ayam sudah mulai agresif. Pada tahap ini berikan makanan lunak untuk mengisi perut ayam tersebut, dan tidak lupa berikan 2 butir anti snot. Cek lagi kondisi ayam di sore menjelang malam, memastikan makanan yang diberikan habis atau belum, serta cek kotoran ayam ada perubahan atau belum. Jika malam hari makanan dalam tembolok belum turun, maka ulangi lagi pemberian ramuan tetaklor dan merica bubuk. Cek lagi kondisi ayam di pagi hari. Terlihat perubahan pada kotoran ayam sudah menggumpal. Ayam kini sudah mulai agresif, tanda bahwa ayam sudah sembuh. Waktunya ayam tersebut mandi keramas dan mulai beraktivitas. Sebagai catatan, selama pemulihan berikan makanan lunak pagi dan sore, dan berikan vitamin setiap 2 hari sekali. Oke bosku, pengobatan ini sukses. Semoga video ini bermanfaat. Sampai ketemu lagi di video-video selanjutnya. Saya pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.